Nüüd Sava Vile tuleb, Robi Saarma paneb keskringist palli mängu ja lükkab kohe tahapoole asja käima. Tuleb sellelt päris hästi välja, mängitakse lühikeste söötudega, aga Kojamaa sööt ettepoole on natukene ebaõnnestunud. Kukub selles olukorras Lätimees, nõutakse penaltit ka, aga seda siit ei tule. Sööt keskele, tuleb löök ja saab Ede sealt jala vahele ja siis ikkagi väravasine lahti löök. Saarma veab palli üles poole, nüüd läbi sööt ja Pihinile väga hea sööt läheb ja Pihin on silmitsi Andreevsiga ja Pihin lööb, aga saab täpselt Andreevsile pihta. Tagant läbi nüüd lõikab vahelt palli Saarma, aga hästi mängib Andreev, see ei saa ja Pihin palli väravasse. Olukord jätkub, aga ponge ikka ei lähe. Kojamaa nüüd lõikab keskele, Henrik Kojamaal mitu meest ees ja läheb mööda ja lööb siis ka, aga päris hea ja korralik tõste sealt tuli ja tuleb uuesti tollelt samalt Kluškinsilt, kes ka selle kavala tõste proovis teha. Ja õnnestub praegu mängida pall värava ette ja sealt tuleb löök, aga Mihkel Aksalu jalad on ees. Jepong leiab üles Saliste, Saliste omakorda vasakule äärele Henrik Kojamaale. No nii, korra võttis siin kolm meest ette, kas näeme seda uuesti? Sööt kasti, Saarma läheb, aga uuesti on Andreevs vastas, pall on siiski lahti, aga lõpuks nurgalöök. Ja Paide vasakult äärelt taas üles poole tulemas, Ojamaa proovib leida kasti tagant või kaitsete tagant omasid. Jepihin pääseb sinna ja penalti tuleb siit Paidele. Dimitri Pihin väga hästi tegutseb selles olukorras ja võtab siit Paidele penalti välja. Kollase kaardi teenib rikkumise eest Gleb Skatšanovs, keskaitsja 38. Minutil ja läks Pihin. Herol Riiberg nüüd väravavaht Andreevsiga silmitsi penalti punktilt. Herol Riiberg lööb ja lööb palli päris keskele ja latti alla ja Paide linnameeskond läheb 39. Minutil seda mängu 1-0 juhtima. Jepihin võitles penalti välja ja Herol ei jätnud siin kõhklemiseks midagi. Kogenud mängil omas, et mängib ikkagi lühikese sööduga ja väga rahulikult, aga Jepong on see, kes hätta jääb. Võimalus jälgaval tekkimas mööda vasakut äärt. Tuleb nüüd senderdus tagumise posti suunas. Aksalun kõige kõrgemal ja lükkab palli küll värava eest eemale, aga Petsers säilitab selle ikkagi jälgavale. Valmierst senderdab, jõuab pall sinna keskele pea peale, aga läheb nüüd oigu, hästi pääseb läbi Komi ja jõuab keskele sööt ka Edele, aga Ede õnneks taas kõmmutab postist mööda, lipsas. Sööt keskele, tuleb löök, aga oi, kuidas on tekkimas olukord, Klaudans läheb lööb ja napilt tagumisest postist mööda. Liigutused ei ole täna seni väga suurt tulu toonud. Vaatame, kas toob tulu see rünnak nüüd jälgavale. Robin Kane seisab kaitses Komi vastas, tuleb senderdus tagumise posti, tuleb löök ja Jaju tõrjub. Teine võimalus veel ja Karl Mööl viskub sinna ette. Riibergi 39. Minuti penaltist. Ja võimalus tekkimas tuleb päris terav pall Klaudansilt. No nii, Komil nüüd on kaks paidemest vastas. Komi läheb ja lükkab ja peab Jaju sirutama ja nurgalöök siit tuleb. Ja lõi ja Jajule ka tal lihtne ei olnud. Tuleb nüüd nurgalöök tagumise posti suunas, segadust kui palju. Ja lõpuks pöördelt löök, aga ikkagi Panteleevsi katse on Jaju kätte vahel. Ja nii ongi, 92 minutit ja nii see mäng lõpebki. Paide linnameeskond 1, Jelgava 0.